Nan jomblo, ndak terlalu, doakan malam minggu jan labek. Doakan seh urang pacaran tu capek putus. Iyo, samo-samo jomblo. Terima kasih. Assalamualaikum. Urang ko, tau ndak ciek urang ko baa nyo? Manga nyo? Eh, nyo kaja-kaja aku. Kama nyo kaja kamu? Dikeceknyo, nyo tu suko ka aku. Nyo telepon-telepon, "Halo sayang, di ma kini?" "Hei, sia ang bantuak ang dek telepon-telepon aku," kecek aku dah. Jaleh awak tu tau lah ciek kan. Ndak nio kamu doh? Ndak nio aku doh. Ni, baa ndak nio lah kamu lah, ado ndak nio samo kamu, ndak nio doh. Eh, baa ka nio, nyo pesek, ha. Nyo hitam, ha. Tengoklah. Eh, tapi yo ado ciek lain lah, ciek. Eh, kalau itu yo bana. Nyo urangnyo ganteng. Ganteng. Kayo. Kayo. Rumahnyo limo. Batingkek tigo. Ondeh. Ha. Ha, tapi itu ciek. Ah, tu. Nyo ndak suko. Nyo ndak suko ka kamu doh. Ndak, nyo ndak suko ka awak doh tu, baa awak lai. Eh, Ji, kamu tahu ndak pacar aku tu mah? Ndak ado pengertian saketek alahnyo ka aku doh, Ji. Aku sakik se, ndak ado nyo ngecek GWS, GWS bagai doh, kayak urang-urang pacaran lainnyo kan. Ah, aku kecekan, "Yang, aku ndak nafsu makan doh, Yang," cek aku. Nah, lalu keceknyo, "Makan lah, beko kamu mati," ceknyo itu. Kecek aku, gimana sakik hati aku ko, Ji. Andeh, kamu pangalah laki-laki itu tu, yo. Andeh, pacar tu baru kamu pikian. Acak kamu tuka pacar kamu tu, Lela. Dituka. Yo tuka ka pasa kan, tuka tambah kan. Kan manusia kok dituka. Yo kadek alo teh. Paniang aku dek pacar aku mah, paniang lo aku dek kamu lai. Manyasa aku jadi tuka kamu mah.